Vawisun hi tarik ni 12 December, kum 2025 a ni a. Fapite Store Maikhulia hi bel thar hawng dingin buotsai mek a, hi in a chawngpupan ṭawngṭaina zuk inhlan zo hi a thaw ṭha khawp el, lawm a um. Hi tuhin a hawng ṭan mek a. Tuhin hi hi fleece jacket an tih, hi hi. Taki a thuomhnaw hung show ding a nih. Hi hi a sung tieng am chu thuomhnaw an hau khawp el a, hi chawngpunu hi ka farnu a ni a. Hi chawngpupan ṭawngṭaina le inhlan hi a hawng ding a ni a, hi. An inzawr thei hle khawm ei zuk beisei a nih. A hawng zing. Hin hawng ṭan mek a, ṭha thei hmel khawp el. Fapite Store Maikhulia. Hi hi tuhin fleece jacket. Fleece jacket. I mi fleece ei ti naw, farnu. Ṭha thei hmel khawp el hi hi. Ṭawngṭaina le inhlan hi a ni a. Thuomhnaw khawm a ṭha a ni hi hi. Ṭha thei khawp el. Come, you can see. Yeah, yeah. Go inside. Okay. New jacket also. Hi a sung a ni a. Fapite Store, Maikhuli. Five team ka tiro. A khan in khatin khan lo team ta kha five khan a. Five kha team zawm ding, nang team zawm ding. Hi bel thar an zuk hawng zo chau a nih. An inzawr thei hle khawm ei ring a nih. Lo inzawr cheu ro a le, farnu. Hausa duk duk ro. Ha? En ro, lo inzawr cheu ro. Bel thar lawmna. Bel thar lawmna hi thingpui khawm an hung lak. Rang, ano kama, ano, a te ka, kama san ding.